My people, dem say breeze don blow, fowl nyash don open. One of our aunty wey be senator daughter, fake senator daughter, and one of our uncle wey e wan go do ojukokoro take marry senator daughter. E no know say the girl na lamba, na package. Una see that state wey dem dey call Lagos State for Naija, people wey normal for that state, dem no pass four o. Sorry to say, but if you know say you normal, so group yourself, join that four people wey I mention. But na how e be, na be that one, because the kind story wey e dey come out for that state, body dey weak us like idodo wey soak oil. Cold go come catch us, join am again. Now dem don expose fake senator daughter wey e dey claim, dey parade herself say e be fake, sorry, e be senator daughter o. Na so one of our uncle come dey pop money, dey pop money. So dem tell this our uncle say make e invest 40 million put for e papa business before e go fit carry her go show e papa. E no know say na kpako house na aunty dey stay for one place for Ajegunle. If una even see the place, if dem cook give you, make you eat from that place, you no go gree eat am. Na so dem go catch our aunty for there. Aunty dey soak garri and ewa igan. Hey, oh. When dem come ask our aunty, "Why you do this kind thing? Why you dey fake life?" E say na Lagos na we dey o. Una go see the reason why I take talk am say people wey dey normal for that state, dem no reach four. E say na packaging o. So na so una dey do for here. E say yes o, na so dem dey do for here o. Ah ah, no shame, nothing, nothing. And if una see this babe, this babe package, e fine. Na this our uncle throat come enter, and the babe go dey tell her say, "My papa get filling station, I get this one, I get this one, I get cars. I get problem with my account. Just pay me 1 million this thing, put am, I go give you. You know say I wan carry you go show my papa na." Uncle no know say dem dey job am. Now uncle come dey say, "You job me? I be Lagosian." Ogbeni, keep quiet there wey you allow woman. E be like say na only foreign people na una for dey get power. Inside Lagos, dem dey job you. How you go date somebody for good 1 year? You never know where the person dey stay. E dey tell you say e be senator daughter. No be your ojukokoro na even worst. You dey respect am because say na senator daughter. You dey give her time. Even your friends dey tell you say, "You sure say this babe na senator daughter?" The way she claim, you say na senator daughter. You don see am. Once e just introduce you to her dad now, everywhere don suburb. Oh, because of that one sef, uncle come dey change im mode of dressing, come dey dress like Americana. Now the babe don dey tell her say, "For this hot sun, na you wear tarpaulin?" He say, "No be you say make I dey package like this? You wan carry me go show where your papa? Where all those cars wey e be say you say you una get?" He say dem dey one place. "Who get this kpako house wey you dey stay?" He say, "No, no, na friends." He no even, ah ah. Lagos people, how una take dey cope for that state? How una take dey cope? Abeg, make una tell me for the comment section. Thanks for watching.